Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 15. Mae uned 15 yn uned adolygu, felly does na ddim lot o waith newydd yn yr uned, iawn? Ond mae yna un peth newydd, a hwnna ydy wedi. Rwan, da chi'n cofio? Wedi blino. Dwi wedi blino. Iawn? Da chi'n cofio? Mae mam wedi ymddeol. Iawn? Felly dwi wedi blino. I have become tired. My mum wedi ymddeol. Mum has retired. Iawn? OK. Rwan, da ni'n mynd i ymarfer. Sut da ni'n defnyddio wedi? Rhywbeth sydd wedi gorffen. Something that's finished. Dim rhywbeth sy'n cario ymlaen. Carrying on. Iawn? OK. Edrychwch. Heddiw, dwi wedi golchi'r llestri. Dwi wedi golchi'r llestri. Iawn? Dwi'n gallu deud dwi'n golchi'r llestri. I wash the dishes. Iawn? OK, ond dwi wedi golchi'r llestri. Newid yr dwi'n i dwi wedi. Dwi wedi golchi'r llestri. Iawn? Hefyd, dwi wedi wneud cinio. Okay, dwi wedi wneud cinio. Dwi wedi coginio y cinio. Cwestiwn, wyt ti wedi wneud cinio? Ateb, do, neu naddo. Wyt ti wedi bita'r cinio? Do, naddo. Iawn? Efo bob person, all persons, da chi'n deud do, naddo. Gorffennol, past. Iawn? Okay. Felly, mae hi wedi nofio bore yma. Da iawn. Mae hi wedi dysgu dosbarth Cymraeg bore yma. Mae hi wedi gweithio ar y cyfrifiadur drwy'r bore. Drwy'r bore. Iawn? OK? 4. Mae o wedi smwddio bore yma. Mae wedi smwddio'r crys. Iawn? Mae o wedi peintio'r wal. OK? Mae o wedi rhedeg. Cyn y gwaith. O, mae o wedi chwarae golf. Mae o wedi ymddeol, dwi'n meddwl. Lwcus iawn. OK, felly, dwi wedi. Wyt ti wedi? Wyt ti wedi? Do, naddo. Mae o wedi. Mae hi wedi. Ni. Da ni wedi. Dros y penwythnos, da ni wedi bod yn y sinema. Iawn? Dros y penwythnos. Da chi wedi bod yn y sinema dros y penwythnos? Do? Naddo. Iawn? Da chi. Okay. Mae nhw wedi chwarae rygbi dros y penwythnos. Da chi wedi chwarae rygbi? Do? Naddo. Mae nhw wedi cael paned mewn caffi? Da chi wedi cael paned mewn caffi? Do? Naddo. Hefyd, mae'r plant wedi chwarae pêl-droed. Dydd Sadwrn. Mae'r plant wedi chwarae pêl-droed. Da chi wedi chwarae pêl-droed? Do? Naddo. Iawn? A dyna ni. Mae'n hawdd. Mae'n hawdd. Iawn? OK. Sôn am yes, no. Da ni'n ymarfer yes, no's yn uned 15. Felly, dwi'n mynd i ofyn cwestiynau i fi fy hun, to myself, a dwi'n mynd i aros a wedyn ateb. Cyfle i chi ymarfer hefyd. Iawn? OK. Cwestiwn 1. Da chi'n barod? Da chi'n gweithio yfory? Ydw. Ydw. Cwestiwn 2. Sgynnoch chi gar gwyn? Oes. Cwestiwn 3. Oedd hi'n stormus ddoe?
Nac oedd? Cwestiwn 4. Oeddech chi'n arfer cael bws i'r ysgol? On. Cwestiwn nesaf. Wnaethoch chi brynu bwyd ddoe? Do. Cwestiwn nesaf. Geithoch chi sydd oren i frecwast? Do. Cwestiwn nesaf. Oedd hi'n bwrw glaw neithiwr? Oedd. Ydy gwyliau ysgol yn rhy hir? Ydyn. Ydy hi'n bwrw eira heddiw? Nac ydi. Cwestiwn nesaf. Eithoch chi i Gaerdydd llynedd? Do. Cwestiwn nesaf. Ydy'r plant yn yr ysgol? Ydyn! Nesaf. Ydy hi'n sych heddiw? Ydy. Sgynnoch chi gi? Nag oes. Yn olaf. Dach chi wedi gyrru car heddiw? Naddo. A dyna ni. Diolch yn fawr.